Bisi bisi. Bisi. Ah. Ah, nama mas nama masalah earphone tarik dah. Alah lah acuk. Acuk lah lang. Ngan nyadi acuk lah lang. Keni ka belon ti acuk lah lang kenya. Ah. Eh, tu apa rek? Nadai ya. Lagu live, live. Live, live. Nama pengawa dia tuan? Oh, kena. Nah, nemu baru baru ka update TikTok tu, update video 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 masuk ba TikTok. Oh, nadai ngaga uh, drama baru dia tuan. Uh, nganti dai. Ngana nganti aku. Dia kemai ke kemiri baru dah. Mai nya kita enda ngaga drama mai nya. Enti aku kemiri agi masalah tadi nadai nadai nu nedu lah mesti mesti ngiga temuda dulu menu miri. Hmm, ngena ngiga temuda kaji. Nya lah nama nya uh, enti bisa aku kemiri lah nembok ke video klip ke bisi din bisi nama nya bisi kumpul kameraman ah uh, yang bisi equipment din. Ah uh, Ku shoot din ni lah bisi lagu baru ku shoot din. Sapa artis baru nuan ka tuan? Enda aku empu. Tapi ku shoot ba Miri. Oh, dia ngambi view Miri tu lah. Ah, view Miri laban siti lagi laban ngulih ke siko ke cameraman siko nyin. Enti oh. enda ulih ke Bintulu lah. Baik, menyo aku bisi dalam video klip lah. Pamai meh namanya mansa-mansa ke nyajak. Au, enti tu enti ku ngaga cerita ke dek mene ke dek teruk ari dunya underground nya watak deh. Nama ya suah nyadi pundan ko. Pundan ke nyual diri di singop. Pundan ke ngendah ke dek. Mesti ku nyadi indu. Mesti ku nyadi aku kan nyadi aku kan nyadi nyadi watak jai ko ngai nyadi watak manah. Enda sesuai ku nyadi watak jai manah. Mungkin ku try dia watak pederi kini. Oh, utai nya nyai tu asu nyadi watak pederi. Nah, mesti orang akan rasa oh. Taubat kita ku ya. Laban laban maksud namanya laban laban hitam tu kan pederi kurang. Kerja ada tak rai? Nadai, satu hari minggu. Oh. Hmm. Dengar dek. Sige sige renang ambil anak ke bini. Di bedau tengkuk iya ngena spinner chawat iya deh. Sipat iya deh. Mamau deh sipat iya. Anak kelalu lama ngasam pia nganu eh malai. Bala viewer ku madah nama nya ngasuh ku nyadi pederi kia. Gamal kita. Enda sesuai langsung mua ku tu nyadi pederi. Enti enda enti enda enti enda belakun rugo hayang ga. Apu parai kitai. Bisi. Enda dek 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 di rugo rasa ukai ukai nya ukai ukai orang ukai dek orang. Oh aku ngugo orang nya ku madah kedek. Nama dah ngaga cerita belum sekali. Tapi terbalik kau. Nama kata? Aku kak ngaga cerita belum. Mayuh view dia lagi amat kau lalu. Nah, ente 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 deka ngaga cerita belum kemelah kedai. Anang nyual ditu deh. Dua deh ngaga pun hub kin. Nya lah dek dek nya ya. Dek production ya aku ngelakon ke aja. Nah itu lagi kena ban orang aku lagi. Ba ukai nya kita ngepost ba TikTok, dek kita ngepost ba Pornhub. Anang enti baka zaman suba, zaman tahun 2000 suba laban meh nyampai bisi internet deh jual agi luar negara nya bisi kes kita orang Malaysia ditu lah. Malaysia ne salah ku nyual video nya ngagai production luar negara. Oh. Meh empai empai tu empai ulih tersebar empai temu orang. So nyamai lah sida. yang ngaga kita Iban tu bisi terlibat utai nya. Aku enti ku ngaga, enti ku ngaga cerita belu kan post ku ba Facebook ku. Lalu makan kan. Ah, kan aku memang jenis yang cepat viral lah. Ah, nah. Kasih ya, kasih kati mai utai tu. Nah, dah lah. Dia ingat aku tukar mang agak terkenyap. Semayang lah, ku angin. Amin. Tuhan. Dalam nama Tuhan, amin. Bisi ku Bible. Dika aku maca Bible ke dek. Ana dai ku kerja dik. Terbai pulung ku malam tu lagi angkat dek jaga dek lagi. Bawa ke diri kena kedai bosan, kena kedai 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 pama nyu nyu nada mukang du pengawa galai. Ya, aku pun sama nadai pengawa kadang tumbuh tindu.